Abi alalım. Savaş. İkiniz de çıkın sıraya şimdi. Sen bak da ortalayalım. Çıkın şöyle, ben şuradan bir bakayım. Kaldır o başını kaldır. Heh, tamam, öyle yapıştırın. Alo, ben Dilek Battal, Ordu'dan arıyorum hocam. Ordu İl Mevsimlik Fındık Tarımında Çocuk İşçiliğinin Önlenmesi projesinde öğretmenim. Bu projede 2. senemiz, 2. yılımız. Çocukların takibini okulları arayarak yapalım dedik. Şirin Yıldırım'la ilgili bilgi alacağım hocam. Var mı çocuk burada? Var. Olanı gönderdiniz mi? Yağmur, Mehmet. Nerede onlar? Biz yeni geldik ya. He. Tamam, onları da alalım. Yeni gelenleri de gönderin. Ya bu da var, bu torunumuz. Bahçeye göndermeyeceksiniz değil mi bunu? Yok. Tamam. O zaman bunu da alalım. O da bize katılsın. Tüm proje ortaklarının ve paydaşlarının mutabakatıyla projenin bir yıl daha uzamasına karar verildi. Önceki deneyimin test edilmesi, bu testin daha büyük hedeflere yönelik olarak da geliştirilmesi gereği ortadaydı. Esra, yeni gelen çadırlar hangi tarafta? Kolay gelsin. Var mı çocuk? Okul çağında. Bakalım. İsmin ne senin? Emrullah. Okulun yerini biliyor musun sen? Nerede okul? Geçen yıl da burada. Öyle mi? Ha, tamam. Geçen yılki öğrencilerimiz. Abisi mi? Evet, abisi Nurallah. Nurullah. Nurullah, Emrullah. Öğretmenler ve uzmanlarımız tek tek çadırları dolaşıyorlar. Kaç çocuk var? Bunların kaçı okula gidiyor? Bu sene işe gitmeyecekler değil mi? Gibi sorular sorarak onları yeniden uyarmış oluyoruz ve aileler zaten yavaş yavaş kendilerini zorunlu hissetmeye başlıyorlar. Pek çok aile zaten isteyerek, bizi gördüğünde sevinerek ertesi gün çocuğunu okula göndereceğini kendisi söylüyor. Doğru okula, tamam mı? Öğretmeniniz bekliyor sizi orada. Hadi. Bundan sonra her sabah okula. Burada beklemek yok. 9 oldu mu derstesiniz. Esra, sen şu tarafa da baksana. Çocuklar sonra gruplar halinde gelmeye başlıyorlar. Başlangıç böyle ama ondan sonraki çalışmalar tabii daha çok kayıt altına alma, daha çok ailelere görüşme, daha çok ikna çalışmaları, bunları tabii sürekli yapıyoruz. Her gün yapıyoruz aslında. Benim adım Eyüp, fındık topluyorum bu bahçelerde. Patronlar böyle çocuğu görünce gelsin diyor. O da çalışmaya gelsin diyor, babalar da hemen gönderiyor. Ne için? Para için. Bak çapraz. O da seni çapraz alıyor. Anlatabildim mi? Önceki sene Efirli'de çadır sınıflarda verilen eğitim aileler ve çocuklar üzerinde çok önemli bir iz bırakmıştı. Tabii biz bunu bir üst aşamaya nasıl taşınabileceğini o eğitimler verilirken tartışmaya başlamıştık. A4 kağıdına çizdiğim, kırmızı kalemle çizdiğim okul projesini Kaymakam Bey'in masasına koydum ve ona şöyle söyledim. Sayın Kaymakamım, sizin yeni göreviniz hayırlı uğurlu olsun. Kaymakam tabii çok şaşırdı. Hayırdır hocam dedi. Dedim ki gelecek sene Efirli alanına, Efirli sahasına bu okulu yapacağız. O da baktı kağıda, gülümsedi, aklına yattı herhalde. Biz buraya ilk geldiğimizde
En küçük yaştan en büyük yaşa kadar bütün çocuklar koşarak gelip bizi karşıladılar. Okul açılmış, gördünüz mü? Biz biliyoruz. Siz de geldiniz, hoş geldiniz gibi başladık. Okulun olması zaten okullaşma oranını da arttırdı. Yani okula gelen çocuk sayısı, istekli gelen çocuk sayısı geçen yıla göre daha fazla. Çünkü çocuk bir okul algısıyla geliyor. Ders algısı, sınıf algısı var, öğretmen algısı var. Derslerimiz tam anlamıyla ders olarak işlenmekte. Sosyal etkinliklerimiz okul ortamında devam etmekte. Efirli artık bir okul, burası artık bir eğitim yuvası olmuş durumda. Evet, gelin küçük bir fen dersi yapalım. Bak bu kurbağa çocuklar. Bu ilk yavru olarak çıktığı zaman yumurtasından suyun içinde yaşar ve solungaç solunumu yapar. Tamam mı? Balık gibidir. Ondan sonra karaya çıkar. Çift yaşamlı dediğimiz canlılardan bir tanesidir. Tamam mı bu? Hadi şimdi bunu doğaya salalım. Hadi gelin. Siz de belki gördünüz, çocuklar okuldan dışarı çıkmıyorlar. Oynarken bile okulun salonunun dışına çıkmıyorlar. O kadar beğendiler, o kadar benimsediler okulu. Bir eğitimci için bundan daha güzel bir şey olamaz. Böyle bir duygu. Uzun İsa ve Efirli yerleşim alanlarında kurduğumuz sosyal destek merkezlerine Fatsa özelinde de geliştirilecek çalışmalar ve sosyal destek merkezi kuruluşuyla devam etme kararı alındı. Beş tanesini. Ben çadırda eğitim öğretime devam ediyorum. Benim çadırın 2 tane kapısı var. Küçük yani 1-2-3 yaşındaki okula gelmeyen çocuklar bir taraftan girip öbür taraftan çıkıyorlar. Toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Çıkarma. Neden? Çünkü 5 tanesi azalıyor. Evet. Baş yapalım. Öğretmen ben de biliyordum. Biz gelecek yıl bu çadır sınıflar yerine kalıcı, Efirli'de olduğu gibi kalıcı bir okul inşa etmeyi planlıyoruz. Böyle olduğunda gelecek sene belki Fatsa'da bir okul ortamında öğrencilerin rahatlıkla ders yapabilecekleri, öğretmenlerin rahatlıkla eğitim araç gereçlerini kullanabilecekleri, tuvaletlerin, temizliğin daha iyi olduğu bir ortamda gelecek yıl eğitim yapmak istiyoruz. Bu alanlar sosyal hizmetlerin birebir olması gereken alanlar. Sosyal hizmetlerin çok yoğun çalışması gereken alanlar ve tam zamanlı ailelerin burada bulunduğu süre içerisinde tam zamanlı çalışması gereken alanlar. Kolay gelsin. Benim beyim engelli. O da kızım, o da kızım. O da pazartesi gelecek. Nedir engeli? Yürümüyor yani. Ameliyat oldu belinde. He. Bir daha kalkmadı fersah geçti. Ne kadar zamandır yürümüyor? Bir sene 21. Görüşmelerde, ailelerde kronik hastalıklar var mı? Engellilik durumu var mı? Bunlarla ilgili hakları konusunda yeterli bilgiye sahipler mi? Eksik bilgiler varsa bunları tamamlama gibi bir çalışma yapıyoruz. Bu tür durumlarda ailelerin yapmaları gereken işlemler, başvurmaları gereken yerler konusunda elimizden geldiğince onları bilgilendiriyoruz. Sizin kaç tane çocuğunuz var? Sadece sizin. Sadece benim mi yani? Hı hı, sadece sizin. Kaç Benim çocuğunuz? 11 tane çocuğum var. 11 tane çocuk var. Bu çocukların kaçı okuyabildi? Kaçını Yani okutabildiniz? kaçını okudu. Benim çocuklar
yani 8'e kadar gitti, fazla da gitmedi. Daha işte şimdi daha devam edenler var. Fakat o büyükler, bazılar, en büyüğü hiç okumadı, en büyüğü. O şimdi bayram evli. okumadı, evli. Eğer aile desteklerse çocuk okuyabiliyor. Hal böyle olunca biz ağırlıklı olarak aileyi yöneliyoruz. Çocukların eğitimini destekleyin diye. Özel sektör, kamu ortaklığı, bahçe sahiplerinin, tarım aracılarının, işverenlerin eğitimine kadar giden çok önemli bir çerçeve de sağladı bize. Üreticinin bilinçlenmesi, bu sorunun bilinirliğinin artması açısından sık sık toplantılar, seminerler düzenliyoruz. İtiraz etti adam. Ben ne yapacağım dedi. Nerede bulacağım aynı yaşta adam dedi. Onda gençler onlar topluyor dedi bunu falan diyenler oldu tabii. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Uluslararası normlarda mevsimlik tarım işi maden işiyle aynı kategoride yer alıyor. Yani ağır Cuma namazı çıkışında yakaladık. Bazen kahvelerde yakaladık. Bazen sokakta yakaladık. Nerede yakaladıysak hemen orada bir platform oluşturduk. İnsanları toplayıp hem fındıkla ilgili ilgilerini öncelikle çekebilmek için zirai açıdan eğitimler verdik. Daha sonra da çocuk işçiliğiyle ilgili duyarlılıkların artırılması için eğitimler verdik. İşçilerin toplu halde bulunabileceği akşam saatlerinde toplama merkezlerinde işçilere gerek bahçelerdeki olası kazalar durumunda yapmaları gerekenler, kazaların önlenmesi için bilinmesi gerekenleri anlatan bir dizi eğitimler sunuyoruz. Bir fenalaşma fark ederseniz o zaman doktora gidin. Çünkü çocuklar yetişkinler gibi değildir. Vücutları daha hassastır, daha çabuk ısınırlar ve yorulduklarının farkına varmazlar ya da çarpıntıları olduğunun farkına varmazlar. Çocuk yetişkinden farklı, daha tehlikeli olabilir. Akşama kadar fındık topluyoruz, başka bir şey yok. Öğle yemeğinde 2 saat oturuyoruz. Ondan sonra kalkıyoruz. Sonra ikindileyin 15 dakikada istirahat oturuyoruz. Saat 6'da bırakıyoruz. 7.30'da geliyoruz. Dağları deleyim mi? Yanına geleyim mi? Askerlikte zor yardımına geleyim mi? Çok yoruluyoruz akşama kadar. Eğiliyoruz, fındık topluyoruz. İşte böyle maniyle geçiyor zamanımız. Yetiştim son nefeste. Sabun attım da yana başıma gelene. Ben seni gizli sevdim, sen doyurdun aleme. Masa üstünde erik, ellemeyin süperik. Benim yarim gurbette. Eyüp önceki yıllarda çalışmıyordu aslında ama bu sene hani diyoruz ya büyüdüklerini de görüyoruz. Ne yazık ki Eyüp birazcık daha büyüdü ve artık hani şartların da değişmesiyle Eyüp'ü bu sene bahçeye götürmeye başladılar. Yükseklerde fındık yok ama aşağılarda fındık çok ve kısa zamanda toplanması gerekiyor. Böylece bahçe sahiplerinin hızlı bir dönemde birkaç gün içerisinde fındıklarını toplatma ihtiyacı, buna karşılık ailelerin sınırlı sayıda gelmiş olması nedeniyle bu sene her iki tarafın da çocukları işe gönderme konusunda bir istekli olduklarını gördük. Hem bahçe sahipleriyle hem ailelerle çok zorlu mücadele etmek zorunda kaldık. Kaç gün önce bir gün gelmediler. Hatta ortaokul grubunda 7 kişi geldi sınıfa. Büyük grupları bahçeye götürmüşler. Abdullah Bey'e haber verdik. O hemen jandarmayı aradı. O akşam görüştü komutanlar onlarla. Ertesi gün geldiler. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selamünaleyküm, kolay Biz gelsin. bu küçük yaşta işçilerin çalıştırılması ile ilgili bir denetim yapıyoruz. Olmazsa bir gelin şuraya kadar bir arkadaşlar bir görüşecekler sizle vali geçtikleri. Kolay gelsin. Merhaba. Gel. Çocuğunu almış gelmiş. İşte Ay bu- sen niye bu getirdin? durumda çok Diyenlerdik kötü biz buraya. davranmamız Bazen de oturuyorlar zaten. Dışarıdan gelmiş yabancı. Bırakamıyor çocuğu yanında oturuyor yani. Dışarıdan da şimdi denetim olduğu zamanda da aslında gerçekten de sıkıntı. Hayır Şimdi hayır hani şöyle. gören Hem kişiler denetim için hem birbirleridir çocuklar ki- için. Şöyle. Yani Beyefendi fındık aslında topluyorlar. denetim olmalı. Yani bizim için de iyi olur, onlar için de olur. Halbuki Eğer böyle bir tamam şey ama- olursa biz de deriz ki denetim var. Hiç olmazsa yasalara karşı bir saygımız olur. Tabii. Onlar da bunu duyunca onlar da Caydırıcılığı gelmeyebilirler. olur. Tabii ki.
Biz zaman zaman jandarmayla böyle denetimlere Güzel olur. çıkıyoruz. En çok iş bahçe sahiplerine düşüyor. Ama Her şekilde ağacı toplayıp getiriyorlar. Bakınız ne güzel denetime geldiniz. Şimdi ben artık bu sorumluluğu daha üzerime alamam. Niye alamam? Geliyorsunuz gördüm. Onun için derim ki kardeşim çocuğun getirdi ama bunun bakacak kimsesi var orada. Bununla ilgilenecek bir kişi var. Lütfen oraya gönderin. Biz Bunu hem deriz. bilgi sağlıyoruz. Yani orada yapılan Çok iyi çalışmalarla olur. ilgili. Öyle de bir olay. Sizden de çevrenize bunları, bu söylediklerinizi duyurmanızı bekliyoruz. Bahçeye gittiğinde sanki böyle hani geçen sene bizimle oyun oynayan çocuk değil de daha farklı bir çocuk karşımıza çıkıyor. Artık hani çağırdığında bile yanına gelmiyor. Sanki o büyüdüğünü hissediyor. Ona o sorumluluklar yüklenince yükü ağır oluyor. Tabii biz ailesiyle konuştuk. Hep birlikte Eyüp'ün hani bahçeye gitmemesi gerektiğini anlattık. Birazcık zor olsa da hani hep birlikte bunu başardık. Mesela mesleklerle ilgili çok küçük bir giriş yaptık. Onları öğreniyoruz. Eğlendiğimizi söyledim size ve sizi görmekten çok mutlu olduğumuzu söyledim. Sizce bahçe mi burası mı? Mizgin, bahçe ile sınıfın arasındaki farkı bize anlatır mısın? Hocam mesela yani okulda olurken biraz kendimizi daha iyi hissediyoruz. Okul arasındaki kıyaslamayı birkaç kişiden daha, evet senden dinleyelim. Hocam okulda olduğumuzda kendimize ait olduğumuz yerde gibi hissediyoruz. Bahçeye gittiğimizde yetişkinler, ağaçlarla uğraşıyoruz. Ama bizim yerimiz okul olmalı. Çok fark var. Bahçe akşama kadar terlenirsen ama okulda güzel oturursan, kitabını okursan, film izliyorsan. Evet hadi. Tek sıra ol, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Geç oğlum, geç oğlum. Geç, gel. Gel. Evet. Abilere merhaba diyoruz. Evet. Kalk böyle. Evet. Verin bakalım. Suyu bırak yere, suyu bırak yere. Evet. Hep sağdan atıp soldan geçiyorsunuz ya. Tamam, bravo. Evet. Devam et. 2014 yılı hasat mevsimi boyunca müfredata bağlı birleştirilmiş sınıflar yardımıyla 310 çocuğun çalışma yaşamına girmesi önlendi veya çalışmadan çekilerek eğitim, sosyal ve kültürel faaliyetlerden yararlanmaları sağlandı. Ya bütün dersler var. Hocam Türkçe, matematik, biyoloji, fen, beden eğitimi, spor. Biz burada yazı yazmayı öğrendik. Ders çalışmayı öğrendik. Okumayı öğrendik. Güzel resimler çizdik. Matematik dersi işledik. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma, öyle gibi bir şeyler. Eğlendik, oynadık. Uçurtma yaptık. Nazar bunu üstün bekle. Neyi Nazar? Çok şükür. Eğitimleri aksamış olan çocuklar burada geldiklerinde olabildiğince uzun süre öğretmenlerle birlikte olsunlar istedik. Mesai günlerinde 6'şar saat, hafta sonları 4'er saat olmak üzere 7 gün sürekli bu alanlarda ders yaptık. Kitabın ismi ne? Önce onu söyle bize. İhtiyar denizci. İhtiyar denizci değil, Define Adası. Stevenson'ın kitabı. Hocam fındığa ben gitmem. Ben de gitmiyorum. Kaç senedir hocam geliyorum, bir şey anlamıyorum, gitmiyorum. Okula gitsem daha iyidir hocam burada. Define Adası hakkında bildiği tüm ayrıntılar. Hocam mesela benim çünkü kendi mesleğimi yapmak, meslek olmak için. Öğretmen olabilirsiniz hocam. Müdür, polis, avukat, hemşire, doktor. Evet, aferin. Kollar uzat. Kollar uzat. Devam, tamam. Şimdi bekle. Nereye gideceğiz? Gelen arkadaşın arkanı sıraya geçecek. Sen de kımıldamadın. Tamam. Devam et. Ayağı çalıştır. Tamam.
belki 40'ın üzerinde çadır Ünye'ye taşınmış. Ve burada tahminlerimize göre 50 ile 60 arasında öğrencimiz olması gerekir. Bugün bu stratejik ihtiyaç nedeniyle biz Ünye'de önümüzdeki 2 hafta için hızlıca bir eğitim programı yapıp yarından itibaren Ünye'de derslere başlayacağız. Sınıf oluşturacağız. O yüzden kim hangi sınıfa gidiyor, kim kaç yaşında onları öğrenmemiz lazım. Tamam mı? Büyükleri de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane de ikinci kademe öğrencimiz var. Mesela şeye gidiyorlar, Adana. Sera işine gidiyorlar. Mesela ayda orada çıkıyor, birinci ayda çıkıyorlar, ikinci ayda çıkanlar da oluyor. Mesela orada güzel bir okul olsa. Mesela ben Urfa'dan çıkmışım. Daha önce de ben söyledim. 28. günde ben çıktım, 28 Nisan'da ben çıktım. Bak 6 tane çocuğum okuyor. Lise, ortaokul, bir de ilkokula gidenler var. Peki bu çocuklar gitti. Tarla başındayız. Bu çocuklar nasıl okuyacak? 19 çocuğum 2 ay ya eğitim görüyor ya görmüyor. Niye? Boğazım uçtu kaçıyorum. Yani ben 4 ay orada kalsam eğitim için aç kalacağım. Hep dışarıdan. 2 ay Adana'da. Atıyorum 2 ay Nevşehir'de. Nevşehir'den sonra Malatya. Bak bu sene Malatya'da bu soğuk vurdu meyvelere falan olmadı. Fındık'a geldik. Her gittiğim yerde bile bir okul olsam program yok. Sorun yok. Ama Kayseri'ye gidiyorum. Tek ailem bilemeden 2 aile. Dağ başında bir tarlanın başında çadır kuruyor. Ellik su içiyoruz. Değil okulu suyu bulamıyoruz. Elektriği hiç bulamıyoruz. Sen bu ortamı iyi görüyorsun. Bak güzel. Vali Bey yer açmış. Lavabolar var, banyolar var, okul var, eğitim var, yardım var, şu bu var. Her şey güzel. Ama başka yerde bu yok. Olsan çok güzel yani. Hiçbir yerde yok böyle bir Ben de istemiyorum ki çocuğumu tarlaya götüreyim de çalışsın. Ya da eğitimde okusun, o da bu Türkiye'nin geleceğine bir şey olsun, bir şey kazansın. Hepimiz istiyoruz bunu yani. Bunu isteyerek göndermiyoruz yani. Hiç kimse bunu isteyerek yapmıyor. Biz burada geliştireceğimiz modelin her yerde, sizin gittiğiniz her yerde uygulanmasını önereceğiz. Yani her gittiğiniz yerde çalışacağınız yere yakın bir kültür merkezi, bir sosyal destek merkezi, bir eğitim ortamı olsun. Gittiğimiz zaman siz orada çalışırken çocuklarınız orada eğitim alsınlar, eksik eğitimlerini tamamlasınlar. Biz de bunu öneriyoruz zaten, bunu destekliyoruz. Çocuklarımızı aileleriyle birlikte gittikleri her yerde dokunacak önlemleri alacak bir politika belgesine ihtiyaç var. Bu belgeyi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın İLO desteğiyle, sosyal taraflar katılımıyla 2014 yılı bulgularından da yararlanarak hazırlanacağı bir sürece adım atmaktayız. Figürü öğrenmeleri çok da önemli değil açıkçası benim için. En azından bunun bir çabası var onlarda. Hani o onlara daha farklı bir değerli olduklarını hissettiriyor. Çocuklarımız ordudalar ve kendi yöremizin oyunu bizim baş tacımız horon. Ama onların kendi oyunları halay. Halay ve horon kardeşliğini biz burada birleştirip bir ortaya dökmek istiyoruz. Hazır. Benle birlikte. Kaldı dereleri, yeşil çay bahçeleri, yeşil çay
çocuk işçiliği değerli misafirler bir kısır döngü şeklinde büyüyüp gidiyor. Bu etkinlik işte bu kısır döngüyü kırabilmenin bir ilk adımıdır. Bu eğitim sürecinde görev alan bütün kurumlara, kurumların temsilcilerine ve özellikle ailelere de çocuklarını bu eğitim sürecinde heveslendirdikleri için bütün çocuklara çok teşekkür ediyorum. Dün gece çok güzel bir şey yaptım. Hocaların sayesinde. Eğlence yaptım. Çok önemli müfettişler geldi. İnsanlar geldi. Burada beraber oturduk, oynadık, şarkı dinledik. Hocalar bize şarkı söyledi. Çok güzel. Selamlar olsun yine ben Derdo. Benim sevdiğim kız gelin oldu. Gitti o benden, o da sanım oldu. Şimdi elimde bir elmilik. Derbeder zalim şimdi yanımda. Senin gibi bırakmadı bana oyun. Benim bu kalbim dayanamaz buna. 02 Derdo okuyacak canına. Yollarını gözlüyor be durmadan. Biz halay çektik. Elbise giymiştik. Dün akşam oynadık. Siz de gelmiştiniz zaten. Evet. Siz de bizi çekiyordunuz. Bu abim. Bu her zaman bana bakıyordu, gülüyordu, gözünü böyle atıyordu. Bu da bana sigara elime vurdu. Diyordu sen. Hocam siz de oynuyordunuz. Hocam böyle oynuyordunuz. Ben de kendime de gülüyordum.